Takk fyrir. Ég ætla að segja ykkur í dag frá tæki sem er alveg að fara að verða til. Og þetta er tæki sem hefur hlotið nafnið, að hlaut nafnið Nox-Shade og þetta er fjórða tæki sem er þróað hjá Nox Medical. Þetta tæki er svolítið ólíkt hinu þremur sem við þróum, þannig að sem þýðir að við byrjuðum með alveg hreint borð þegar við fórum að stað með þessa þróun. Og ástæðan fyrir því að mjög langa að segja frá þessu verkefni er svo að fyrir árið þegar ég byrjaði að þá hefði mér þóttið allan að vera svona frekar forvitnilegt og framandi sem er alltaf bara önnur leitur að segja að ég vissi ekkert hvað ég var að gera þegar ég byrjaði og það mjög finnst að vera skemmtilegustu verkefni þannig að ég vona að þið sjáu eitthvað áhugavert hérna. Já, það megi alveg koma aðeins nær. Það er svolítið svona sem sé vond líkt að mér eða eitthvað. Þannig að, eins og Kristi kom inn á, þá er ég búin að vera að forrita svona megnið að mínu ferli og það er líka fyrir mig var rosalega gaman að geta svona komið að því að búa eitthvað til sem svona maður getur haldið á. Það er svona sjálfgjaf ánægði fyrir forritara að geta haldið á því sem verður til út af því sem maður gerir. Ég ætla að byrja því aðeins að fara svona yfir verkefnið, tala svona heildarmyndina til að gefa ykkur svona hugmynd fyrir umfanginum og þegar ég var að taka þetta saman þá kom svona, kannski ég kom mér mest óvart hvað fór mikil tími í þáttin verkefnastjórn og gæðamál og það kemur svolítið til vegna þess að við erum sem sagt að þróa lækningatæki og þegar maður að þróa lækningatæki þá þarf maður að leggja tölvöru vinni í það að samfæra eins og bandaríska lyfjaeftirlitið og evróskar eftirlitsstofnar það að við höfum gert allt sem í okkar valdi stendur til þess að komast hjá því að drepa sjúklinga. Þannig að það er svona, og það er tölvöru mikið vinna í því og það er svona ástæðan fyrir þess að lyfið verður svona stór hérna. En annars er þetta svona sirka, þetta eru 4,5 mann á sirka og það er eitthvað aðeins að þurfa að bætast við. Þetta er ekki alveg tilbúið hjá okkur, þetta er alveg að koma. Þegar ég sendi inn tillöguna fyrirlesturum í nóvember, þá var ég alveg viss að þetta átti alltaf að vera í þátíð, en þetta er svona. Ég ætla að byrja því að tala hvað við lögum upp með, í rauninni af hverju fórum að stað í þetta verkefni. Og þetta er ákveðið gat í okkar kerfi sem við vorum að fylla. Og ég ætla að byrja á því að þetta er svona típisk sjúkrastofa. Ég glemdi að koma inn að Nox Medical þróar svefngreiningatæki. Þannig að það er svona kannski ágætis gagnapunktur til að skila hvað er að gerast. Þetta er svona típisk sjúkrastofa það sem verður að gera svefnmælingu. Þarna liggur sjúklingur með tæki frá okkur og það er típisk að hann liggi með svona tæki á brjóstkassanum. Þetta lítur svona út þetta tæki, þetta er frekar lítið og er keyrt á einni AA-rafhlöðu. Þetta tæki mælir ýmislegt. Þetta mælir hreyfingu á brjóstkassa og maga. Þetta mælir súrefnismettun og púls. Þetta tæki er mælt heilinrit og örgleikur sem er að gleyma. Já, og svo mælir þetta líka sérst andardrátt. Það er kannóla sem fer fyrir nefa fólki. Þannig að þetta eru svona ýmis líffræðileg merki sem er verið að safna saman á þetta tæki. Og þetta tæki er sérst með innbyggðu flassminni og er að taka upp alla mælingar í flassminni en það er líka með Bluetooth-rás. Þannig að það getur sendt frá sér mælingar í rauntíma. Og það er frábært að því að við erum líka með Windows-hugbúnað sem við þróum innan úr sem er sem til þess að greina þessum merki, greina þessum svefmerki og greina svefsjúkdóma út frá mælingum. Og hugmyndin er svo að við viljum geta komið merkinu af Bluetooth einhvern veginn yfir í Windows 12 sem er að keira Windows-hugbúnað, byrta merkið þar. En fólki sem situr Windows 12-una, það getur verið í einhverju kontrólrúmi eða einhverju stjórnherbyggi sem er þess vegna hinum inn að hæðinni að annar hæði að langt í burtu. Þannig að við getum ekki notað Bluetooth-merki beint. Þannig að verðum einhverjum að koma að Bluetooth-merkinu og koma því yfir á Ethernet. Og það er svona fyrsta svona vandamál sem við þurfum að leysa. En þetta tæki þarf að geta tekið Bluetooth-merki og koma því yfir Ethernet. Annað vandamáli er það að við erum líka með app sem er notað sérstaklega inn á sjúkrastofunni og
og er notað til þess að stilla inn mælingarnar, stilla tæki til og það þarf að gera fram á sjúklinga því að það þarf að biðja sjúklinginn um að hann þarf að loka augunum, hreyfa lappirnar og gera ýmislegt til þess að stilla tæki til og við viljum helst vera við hliðina sjúklingu þegar við gerum þetta. Þannig að þetta er svona önnur krafan, við viljum geta komið áfarsent Bluetooth-merkið sem er að koma það frá A1-um og yfir í C1 sem við tækið svona búið til, við viljum koma því yfir í tabletu. Og þar að auki, þá viljum við bæta við okkur vantar nokkra auka skynjara. Við viljum hafa ljósskynjara þegar við viljum geta séð hvenær ljósin er slökkt og sjúklingurinn byrjar að reyna að fara að sofa. Við viljum hafa þrýstingsmæli þegar við viljum geta séð hvernig sjúklingar með grímu, hvernig frávindurinn frá þeimir. Og þar fyrir utan viljum við geta tengt ýmis konar greiningatæki við inn í kerfið okkar. Þarna er hérna svo kallað CPAP-tæki sem er tæki sem fólk sem þjáðast í kæfusvefni séum með og það koma gögn út í því hvernig sjúklingur gengur að sofa. En að því að svefnmælingar eru að mæla rosalega breytt svið, það eru rosalega mismunandi tegundir af mælum sem eru að mæla svefnmælingar, þá þurfum við sem sagt í rauninni að annars vegar geta tekið við serialströmmi og hins vegar geta tekið við analógmerki og ég tala betur það hvað það þýðir á eftir. Og þá fórum við bara á Google, athugum hvort þetta tæki væri til og okkur mikilvægt skelfingar þá komast að því að við þurftum bara að gera þetta sjálfur. Alltaf. Alveg hræðilegt, en hérna, og það var það sem við gerðum. Og fyrsta skrefið þeirri vinnu var bara að átta sig á því hvaða leið ætlum við fara, hvernig á tækið líti út, hvernig ætlum við að gera þetta. Og við settum svolítið upp þannig að við sáum fyrir okkur þrjár leiður. Hér er fyrst til að tala um hvaða leið ætlum við fara í vélbúnaðan. Tala um hugbúnað eftir. Og þetta er fyrsta leiðin og það er einfallega bara að kaupa litla PC-tölvu. Þessi tölva heitir Intel Nook. Þetta er svona litlar tölvur. Kaupa svona tölvu, hugsanlega smíða hana kassautunum hana og en í raunin þá reyna forðast það að vera þróa vélbúnað, vera ekki þróa einhver bretti af því að það er dýrt og þetta er svona frekari lítill markað sem við erum að finna og við erum að horfa það að við ætlum að selja einhver svona, kannski einhver 100 tæki ári og það þýðir semst að við viljum reyna að lágmarka þróunarkostnaðinn af því að við getum ekki tekið það mikið inn í margin og hverju einingu. Kosturum við þessa leiði erum þetta að þróunarkostnaðinn er lár, en framleiðslukostnaðinn einingu er mjög hár. Þannig fyrir þetta tæki þá erum við horfa fyrir hvert kerfi sem seljum að það er kannski að kosta $700 framleiðslu og það er rosalega mikið. Og það er annar ókostu við þetta að það er lítið sveigjanleiki. Ef við tökum stökum þetta boð og þó myndum við skipta kassa, þá þurfum við einhvern veginn díla við það. Það eru tvö USB-port framan á og það er líka headphone-tengi framan á og kannski viljum við ekkert hafa headphone-tengi framan á boxinu okkar. Þetta er ákveðið vandamál sem þarf að leysa í þessari lausn. Leið númer tvö heitir System on Module eða Computer on Module. Þetta er hérna svona aðferðafræði sem hefur svona alltaf að sagði að mínum sakfræðarannsóknum hefur svolítið verið að koma fram byrja ára 2007 og þetta gengur einfallega út á það að maður kaupi módul sem er svona kannski hefur svipað virkni og Raspberry Pi fyrir það sem þekkja það. Það er örgjörfi, minni og harðdiskur og ýmislegt annað smóttir í og maður smellur honum í sitt eigin móðurborð. Það eru tveir hluti sem maður bara smellir saman. Kosturinn þetta er að það er svona meðalmikil þróunarkostnaður, þetta er ekki, við erum ekki að fara alveg í embedded lausn en við erum með miklu meiri sveigjanleika, við ráðum alveg hvernig borði lítur út. Framleiðslukostnaðurinn á þessari leið er töluvert lægri en hinnar leiðinni, svona kannski cirka $250 á þessari leið. En sérst, já, það er ókostur að kostur að þróunarkostnaður er töluvert hærri en fyrir mig mínipísaleiðina því þannig erum farin að þróa okkar eigin vélbúnað. En svona, þetta er samt, með af næstu leið sér kynni þá er þetta samt svona ekki alveg alla leið í embedded. Og það er næsta leið, það er sérst svona embedded alla leið, eins og ég kalla það. Hitt er svona embedded laust en þetta er embedded alla leið. Þetta er ekki formlega hitti, þetta er bara hluti sem ég er að búa til svolítið hérna. Þetta dæm svoleiðis lausn væri til dæmis Game Boy og það er þegar þú byrjar að þróa Game Boy þá veistu þú ert að selja 10 milljón tæki og þá skiptir þróunarkostnaðurinn ekkert öllu máli því hann deilist á svo mörg tæki eins og skiptir framleiðslukostnaðurinn rosalega miklu máli þegar hver dollar sem þú nærði að kreista niður framleiðslukostnað að þú getur margvalda hann með 10 milljón og það verður rosalega margir dollar og með þessa leið þá ertu komið aðeins meiri sveigjanleika að þú ert ekki með þennan módul sem þarf að koma fyrir hana. Þetta er yfirleitt yfir þessar þrjár leiðir sem við sáum og
í rauninni er aðal kríteríin sem maður getur notað til þess að velja leið. Það er bara hversu margar einingar ætlar maður að þróa og líka hversu vissu leiti hvað hefur maður mikinn tíma til að klára lausnina. Og okkar neyðust á svo, eins og ég hérna talaði með hann, að við vorum að gera, við sáum fram að það, við varum bara framlega rosalega fátæki. Þannig að okkar neyðust var svo að fara í mínipísi lausnina. Og það lá strax fyrir að til þess að uppfylla þessa kröfu að geta tengt við einhver tæki sem senda frá sér analogspennu, þá þurftum einhver veginn að annarkvartanum að auka box sem var þá USB-tengt eða reyna að koma svo öllu fyrir saman boxu og taka þá brett úr tölvunni, eintil til að selja brettin á sér en það þarfti ekki alltaf að kaupa heila tölvu, einhver veginn að miksa þetta. Og muna við erum að reyna að forðast það að þróa vélbúnað, af því að það er vesen. Aðeins bara að því tala analog merki og vélbúnar hönnurinn er hérna í herbygginu og hann grettir sig að það veri vesen þróa vélbúnað, en mér veist að vera vesen. Hérna, bara þetta útskýra aðeins hvað atibreytur eru og svona þessi analog merki, þetta mjög einfalt fyrirbæri. Þetta bara, hérna með batterí 1.5 volt, við tökum sér hvort pólinn og setjum í atibreytu, þá fáum við eitthvað stafrænt gildi út. Og mín atibreyta, ég myndi að fá 9800, ég myndi að keira 1.8 volt inn á hana. Það er sem gildi sem við getum geimt, einhverstaðar í skrá. Og svo síðar að við viljum skoða merkið, þá lefum við þetta gildi á skráni og getum varpaði aftur yfir í 1.5 volt, sem er gildi sem notandi vill sjá. En það er í raun ekki hægt að geima spennu neins þar. Það er það sem atibreyta gerir og kemur analogmerki yfir digitalmerki. Og í rauninni það sem ástæðan fyrir því að ég er að segja ykkur þetta og þetta er svona mikilvægt fyrir þetta verkefni, er að í rauninni allir þessi skynjar sem við erum að nota, þetta er í rauninni megna þessu gefa bara frá sér spennugildi. Þannig að ef við ertum að mæla þrýstingi grímu hjá sjúklingi, þá kannski þýðir bara 10 paskala þrýstingur, hann gefur kannski bara 3 volt. Þá þurfum við bara einhvern veginn að varpa því yfir aftur í 10 paskul í hugbúnaðanum okkar. Og svo sömplum við þessi merki, við erum að taka, þessu okkar tilíkið, þá erum við að taka 250 sín á sekundu, þannig 250 rið. Nú, við fórum nokkra hringi með þessa mínipísilausn, reyndum ýmist að kaupa tilbúna kassa utanfrá og svona veltum fyrir hvort við getum þróað okkar eigin kassa, eitthvað mun að reyna að koma svolítið saman, af því við þurftum reyna að koma saman tölvu og einhverja analogbretti sem við ætlum að kaupa utan. Og þannig þegar við fórum að skoða þetta betur þá er rauninni kom það í ljós að þetta var það mikið vesen að gera þetta að það væri líklega skynsanlegast að fara bara í systemun og mótsulaustina. Þannig að þetta var svona fyrsti snúningur sem við tókum. Að í rauninni var þróun orðin það mikil að það var rauninni bara orðið ódýrar og betra að fara í systemun og mótsul. Systemun og mótsul sem sagði þetta er svona tildrúlega nýtt fyrirbæri, þetta er búið verið í gangi sem 2007, ég held nú að þetta sé í notkun hjá til dæmis Marel, ef ég veit rétt og öruglega, kannski össur, ég veit ekki alveg þeir eru með minni tæki. En það er allan að tölvöld margir framlegundur á þessum lausnum. Og það er svona eitt kannski pínum vandamál, þetta er ekki mjög standardiserað, þannig að ef þú kaupur lausnum á einu framlegundu þá er svona svolítið ólíklegt, þú getur ekki smelta í borð frá öðrum. Þetta er yfirleitt, er þetta proprietary, það er til einhverju staðlar í þessu, en þeir eru svona samt ekki nóg góðir að það er ekki hægt að svissa milli yfirleitt að því mér skilst. Við endum á því að velja þannig hérna vendor og þetta er bara svona ef þið eru að spá í gera svona sjálf að þá sérst, ástafir í völdum þeirra vendor er að það er hægt að sérst, fara á vefsinu hjá hann og kaupa tækin beint og það hljóma kannski rosalega sjálfsagt fyrir flestum en flestir hinir, hjá flestum hinir þarf maður að tala um eitthvað sölumann og hérna það er erfitt að tala á sölum en það maður ætla bara að kaupa 200-300 eða 500 græjar ári af því að þá er hægt að því að það nenni ekki að tala um hann meira. Og svo er vandamál sem lendi í að því að ég býja á Íslandi að veit enginn almennilega hvað sölum maður á að tala um mig. Og þá maður sendur frá Bandaríkjunum kannski yfir í Arabalöndin og svo sölum maður í Þýskalandi og svo einhver meginn endar því að tala ekki við maður lengur því að veit enginn hver á þjónust á Ísland. Það er svona kannski vandamál sem við þekkjum mörg. En þetta er brettið sem vendum að kaupa, það er mótullinn og í rauninni það er svona okkar við, mót við þetta bretti, það eru kopartengir að niðri. Þetta eru okkar snertiflutu við þetta borð, þennan mótul. Og þarna er ég búin að hafa fyrir því að finna svona nokkur, að finna nokkra pinna á þessu. Ég taldi út, þetta er alveg rétt, þessi kassar að niðri. Og hérna, til dæmis við tökum á úvartin, sem er bara eiginlega annað orð yfir serialport. Og þá sjáum við það, hann er hérna á einhverjum,
það eru þarna undir 3 úrstengi held ég og þau eru þarna pinnu niðri. Það sem við þurfum að gera, við þurfum að taka þessa pinna og við þurfum að leiða það út í serial port á borðinu okkar. Það er það sem við erum að gera svolítið. Við erum að leiða þarna koparpinna og erum að leiða út í borðið og búa til viðmót fyrir sérst notendana endingu. Og hérna eru 3 þróunarborð sem hættar að kaupa frá þessum framleiðanda og það er sérst hægt að smetla bara á milli, það er svona kostnaður við þessa lausn. Og hérna síðan borðið okkar og ég með það hérna og þarna sjáuði sérst að þessi hérna þessi 6 stereojackar hérna framan á, þetta bara sérst eins og hérna heyrnartólutengi og heyrnartólutengjum eru hægri og vinstri rás en við nýtum okkur það að það eru bara 2 rásur hverju tengi. Þannig að þessi 6 götu þarna gefa okkur 12 analógrásir, þannig að við getum tengt 12 tækið í þetta. Þið sjáum þetta miðjunni, að það er hérna plasttengi og það er það sem við smellum módulum í. Og svo hérna aftan á sést aðeins verður það eru hérna 2 svarti kassar og þetta eru líka stereojackar og þetta er fyrir serial port og svo erum USB-tengi og nettengi og factory reset taka. Þetta er svona að hlutin á borðinu. Og svo eru, við sjáum þetta líka Bluetooth-rásana, hún er fyrir miðju borðin hérna, til vinstri. Þannig að þetta er Og þetta er niðurstaðan af í raunni þróunferlinni vélbúnaðan. Það var allir að tala hugbúnað. Og það sem þetta hugbúnaðar ástæðna og ég var að vinna í hugbúnaðanum, þá svona er svo partina sloknari. Ef þið eru ekki alveg vinna í hugbúnaði, þá allir að tala plastkassa síðast, þannig þið eru bara aðeins að vera þolinmóð. Við tókum það ákveðnum strax í upphafi að við ætlum að þróa þetta á Linux. Og við ætlum að nota Python on á Linux til þróa þetta. Það þýtti það að allar þessar hræringar með vélbúnaðin, það skiptir einhver máli fyrir hugbúnaðþróunar. Við gætum haldið sömu línu í rauninni, það skiptir einhver máli hvernig hardware var að breytast. Það er svona, það var mjög þægilegt. Til þess að útbúa Linux, til þess að útbúa Linux-kerfið, hvað er marga myndir eftir? Tíu. Já. Þá hérna nota ég bildkerfi sem þetta Yocto, sem svolítið að reyðisitt rúmst núna, er svona svolítið að verða vinsall í þessum heimi og þetta er kerfi sem í rauninni er til þess að búa til distribution. Einhversi þekkjum mörg Linux distribution, við þekkjum kannski Red Hat eða Ubuntu eða Debian. Þetta væri kerfi sem myndi búa til Ubuntu eða bylda Ubuntu eða bylda Debian. Og þetta virkar þannig að hérna, við byrjum því að dæla uppskriftum inn í þetta kerfi. Uppskriftur eru bara í rauninni konfigskrár. Ég skipti uppskriftunum hérna í tvennt. Það er annars vegar svona pípulagnir sem eru þá svona hluti sem næja til að koma kerfinu í gang og svo er fyrir neðan er í rauninni business logikinn okkar. Þannig að það sem er svona svolítið þægildi þetta er að maður skiptir plattform, til dæmis sem maður ákveður að fara á Intel 12, að það bara skipt pípulagnar og hitt drasli heldur sér allt. Og þá í rauninni í svona, í kenningunni þá ætti bara að vera þetta skipt pípulagnar, setja inn segja, ja, ég ætla að nota Intel 12, Og það kemur út bara kerfi sem kerfi inn til tölvu. Þetta er sem þýtt yfir í pakka, þannig að hver uppskrift endar í einu svona pakka og loks eru pakkarnir teknir saman og eina SIP-skrá eða sem sagt í tarbolta sem er svona SIP-skrá í Windows-heiminum. Og þessa skrá get sem tekið og settir hann tæki mitt og keyrt í gang og allt virkar eða svona yfirleitt. Hérna dæminu uppskrift, þetta er hérna Python request pakkin. Og ég vildi svona hafa þetta því ég vildi sína hvað ég var að meina með uppskrift og það er raunin, þetta er allt svolítið svona bara staðlað nema það sem ég setti rauðan kassa í kringum að þarna gefi til þess bara url á sorskóðanum og því sem við ætlum að ná í og svo segjum við hérna setup tools er fyrir bara sem byggir sorskóðan. Þannig að í raunin þessum 2 hlutum, 5 hlutum þá fáum við raunin bara einn pakka út. Nú, þetta er í raunin svona arkitektumynd að því sem kerfi gerir. Og í rauninni þá er þetta bara box sem er að taka inn Bluetooth-ströma, serialströma, ströma frá AD-breytum og er að koma því yfir á Windows forrið og app. Þannig þetta eru bara rosalega margir strömar og margir og mismunandi strömar. Og það er leist í hugbúna að það verður pínu flókið. Ég byrjaði bara sem serialströmar, þá var þetta rosalega einfalt. Svo bættist við, það var alltaf flóknar flóknara. Og ég ætla að taka 3 allur til þess að ná þessu réttu hugbúnaðin. Og hérna, mér fannst sjálfsagt að byrta kóða hérna, það er svona alltaf svolítið skemmtilegt. En hérna, ég byrja á því að leysa það með Python þráðum. Og þá er hérna bara einn þráður fyrir hvert ströym. Og hver lína á síðustu mynd er einn ströymur, þannig að verður þetta margir þræðir. Og vandamálum við þessa lausn er að hérna, það er svolítið erfitt að halda bókhaldið til þetta. Og við verðum svolítið svona vesen. Þannig að ég, hérna,
tók við hring og tók næstu lausn og það er hérna seletappin. Ég ætla ekki að útskýra seletappan af því að ég veit ekki hvort að skilja neitt seletappan almennilega en hérna, það er sér bara engin í heiminum, en hérna hann er svona pínu þvældur og svolítið erfitt að nota hann beint. En hérna kosturum við hann er að þá eru bara einu þræði í stafnum marga þræði og við erum hlusta á mörg, hérna, marga strauma sérst, með hverju seletkalli. Og hérna þetta svona, þetta byrjaði ágætlega en svona það var orðsvænt flókið líka. Vandamál hérna er að við þurfum að halda bókaldið, þurfum allar strauma á okkar í stafnum að halda bókaldið á þræðina. Þannig að þriðja lausnin og sem er síðasta lausnin að þá sérst, notaði framework sem heitir Twisted Matrix. Þetta framework sem ég nota hjá Dohop og við notum til þess að þjónusta fólk sem var komin á vefsíðuna og hérna, það skalar vel í fjölda notenda eða skalar líka vel í flækjustigi. Og ég kom svolítið því að hann hérna, raunin náði hvernig ég nota þetta framework til þess að fel flækjustigi fyrir mig. Twist Matrix er í raunin baku tjöldin er það að nota select eða svipa mekanism. Þannig að þá erum búin að tala hugbúnað og höll að tala plastkassa. Það mjög auðvelt að tala plastkassa. Þetta hönnunar plastkassanum okkar. Þetta hann stikki sem endaði því að líta svona út. Og ég, allan að vita þetta ekki, ég var ekki að hannur plasti og var ekki til plastmálinu. En svona það sem ég vissi plastkassa verið að ég hefði haldið að maður getur búið eitthvað svona til, senda til Kína og fengi plastkassa tilbaka. Og það er ekki tilfellið. Fyrsta útgáfan sem við sendum að við ákvæmum að nota hérna svona málningu sem heitir Piano Black. Þetta er rosalega flott, lítið út svona svona flott piano. Og það var rosalega góð hugmynd til að fengu boxi í hendunar og fórum aðeins að snerta það. Og þá leit kassin svona út og svo kassin til hæri. Og hérna, og það er ekki kúl. Þannig að þetta var fyrsta vandamálið. Annað vandamálið það að hérna, þegar plastkassina passaði ekki alveg utan brettið sem við hönnuðum, sem sýndi ykkur á það. Að þá að plasti kom aðeins og utalega og það var ekki almennt að tróða stereojökkurum inn. Þannig að það náðist ekki alveg kontakt. Og hérna, það sem við gerum til að leysa það var að tálka gúmmið af stereojökkunum. En hérna, svona, það er ekkit rosalega góð hugmynd kannski að segja hérna, sjúklingunum, viðskiptvinunum og það. Þannig að það vandamál sem við þurfum að leysa. Svo er annað vandamál að hérna, þetta eru tvær plastskeljar og greinlega þegar maður framleiði plast og þá getur svona skrýtni hluti gert eins og plasti fyrir að verpast og það er það sem gerast, plastskeljarnar verptust og það er búin svolítið höfur hver að leysa það og það er að auki sjá þetta neðri skilin er aðeins styttir en efri skilin þannig að við lítum að laga þetta og þá reyndar hérna og lögum þetta og svo lögum við líka serialbortið og þá kom hérna þessi endur óframalega þannig að það næðist ekki alveg kontakt hérna megin þannig að þetta koma óvart hvað plastið var mikið vesen. Og þá komin dag, þetta er boxið, þetta er alveg verið tilbúið og hérna, og mér sagt að það, við ætlum að byrja að selja þetta á quarter one sem því þetta eru tilbúið 31. mars og hérna, já, takk fyrir að hlusta.